Oke guys, akhirnya mesin EDC dari order kuota telah tiba hari ini tanggal 30 hari ini sampai. Kemarin belinya tanggal 17 April, jadi kurang lebih ada 13 hari. Sini memang tertera ada biaya ongkir, cuma kita tidak dibungut biaya apapun setelah sampai. Jadi ini free ongkir. Itu mungkin udah ditanggung sama pihak order kuota. Mari kita cek isinya. Oke, dia dusnya seperti ini, rapi ya, bagus. Oke, kita lihat dalamnya ada apa aja. Oke, ini ada brosur ya, layanan mini ATM. Ini sertifikat ya, cuma selembar. Ini ada thermal paper yang tebal punya ini. Oke, kurang lebih ada berapa ya? 3. Dapat kaos juga guys, kaos bagus, kaosnya warna putih bertuliskan Mitra Order Kuota ya. Ya, ini mesinnya. Oke, selanjutnya ini ada banner spanduk, banner agen ya, 1 buah. Oke, sepertinya udah semua guys. Jadi untuk harga EDC dan paket ini yang seharga Rp3.500.000, itu apa aja yang didapat? Yang pertama itu mesin, yang kedua thermal paper 3 gulung, terus ini ada brosur, sertifikat, kaos, sama spanduk. Oke, itu yang ada di dalam box ini. Oke, ini dia mesin EDC nya. Kita buka pelan-pelan. Guys, ini bukan P1 Android Smart Mobile Box. Oke, dapat apa ya? Oh, ini panduan pengguna. Nah, ini panduan penggunanya. So, ini dia. Ini ada mesinnya. Ada karkas yang mungkin udah pernah diuji coba ya, dan uji coba dulu di sana, jadi udah dipastikan bekerja dengan baik mesinnya, baru dikirim. Oke, cara robek awannya udah robek. Oke, di dalam kotak ini ada thermal paper lagi, kabel charger, itu ada adaptor, terus ini user manual. Oke. Ini ya, sekarang kita masuk ke Nobubang mini ATM. Oke, sekarang saya mau coba transfer. Sebelumnya saya tadi sudah cek dulu, sudah cek saldo dan berhasil. Sekarang saya mau cek, mau transfer ke rekening Nobubang saya. Kita pilih bank lain, rekening tabungan. Oke, perhatikan ini karena ada chipnya, jadi di dip. Oke, rekening saya masukkan. Oke, masukkan rekening, nama banknya,
Channel Nobu. Selanjutnya 86 50 56 79. Oke, selanjutnya masukkan nominal. Ini karena sebagai percobaan aja, kita coba nominal yang kecil dulu, pokoknya di atas 10.000 ya. Oke, selanjutnya kita lihat berapa biaya transfer dari menggunakan EDC order kuota ini. Oke, tadi setelah masukkan PIN ya akhirnya berhasil. Ini apa ya, nomor kartu inquiry, kirim. Oke, transaction berhasil. Oke, di sini terkena admin banknya 6.500. Oke, sesuai yang dideskripsikan ya, transfer menggunakan ATM bank lain itu terkena biaya admin 6.500. Oke, sekarang coba di print. Oke, seperti itulah cara menggunakan EDC mini ATM dari order kuota. Kita cabut dulu. Oke, sejauh ini mesinnya berjalan dengan normal, semuanya berfungsi dengan bagus. Saya puas dengan hasilnya, dengan mesinnya juga, perlengkapannya. Semoga dengan mesin ini bisa menambah cuan baru buat saya. Mungkin teman-teman di luar sana yang masih ragu tentang EDC mini ATM order kuota ini, mungkin dengan melihat video ini semoga menghapuskan keraguan dari kawan-kawan semua. Saya sudah coba sendiri dan semuanya berjalan lancar. Terima kasih order kuota, mesin EDC-nya bagus, semoga jaya terus order kuota. Terima kasih.